attention. So before we starting, we shall know where we are for the, you know, what we left from yesterday. For today, the 9th of December 2023, books, page number, Khmer, Pali, page 867, Roman Pali, 289, Thai Pali, 339, Bengali Pali, 317, Devanagari Pali, 250, 250, Burmese Pali, 583, Sinhalese Sinhala Pali, 562. And now is the time I would like to give the floor to Mahasangha, who leading this chanting for the day from Myanmar. Please, Venerable Sir. အရှင်ဘုရားတို့ ဘုရားတပည့်တော်တို့ Namo tassa ပြီးတော့ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi အဲ့ဒါတွေပြီးတော့ အနေကဇာတင်မယ်ဗျာ။ ကုန်း ဒါမှာ အနေကဇာတင် ပါဠိရွတ်မယ်။ အနေကဇာတင်တဲ့ပုံစံအတိုင်းပေါ့ဗျာ။ အဲ့ဒါတွေပြီးရင်တော့ တပည့်တော်တို့ မင်္ဂလာသုတ်၊ မေတ္တာသုတ်၊ ရတနာသုတ်တို့ကို ရွတ်ဖတ်ပွားများပူဇော်ကြပါမယ်ဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, Esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi. Sabbā te phāsukā bhaggā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamijjhakā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi. Sabbā te phāsukā bhaggā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamijjhakā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakārakadiṭṭho dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi. Sabbā te phāsukā bhaggā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamijjhakā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārāpaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhunti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa hatthassa kaṅkhā vappayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ aveti. Yadā have pātubhunti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa Aṭṭhāsaṅkhiṃghā vappayanti sabbā, yato pajānāti sahetudhammaṃ. Yadā have pātubhavanti dhammā, ātāpino jhāyato brāhmaṇassa, virūpeyyaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ, suriyo va obhāseyya mandalikhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapacayoti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Yammaṅgalaṃ dvādasahi cintayentu sadevakā, suddhānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantāvana kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, Suppatiṭṭhā ca yā vācā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ, puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca, ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā, majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca, santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna, sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Paṇidhānato paṭṭhāya, tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ, ñātatthacariyaṃ, buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ, padhānacariyaṃ, bodhipallaṅke māravijayaṃ, sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ, dhammacakkappavattanam, nava lokuttaradhammehi, sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā, vesāliyā tīsu pākārantaresu, tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto, āyasmā ānandatthero viya, kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā, koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti, yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, Etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ sahāvudhantasampādāya, tayassu jitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāti ṭhānāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, Dhammaṃ namassāma, suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma, suvatthi hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yaṃ cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddaṃmācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ဟုတ်ကြည့်။ ရိုမန်ပါဠိစာအုပ် ဘယ်မှာထားလဲ။ မဟုတ် မဟုတ် မဟုတ်။ ဟိုနားမှာ 16 သုံး 16 ခု။ တပည့်တော်ဟာ တပည့်တော်တို့စာမျက်နှာ 583။ အာမ သူတို့ တပည့်တော်နောက်လိုက်တာ။ သူတို့လိုက်ရမှာ။ ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ်။ သူတို့လိုက်။ တပည့်တော် ရိုမန်လားလို့ ရွတ်ပေးရမှာ။ မဟုတ် မဟုတ်။ ဗမာလိုပဲရွတ်ရမှာ။ ဗမာလိုပဲရွတ်ပါ။ ရွတ်။ စာမျက်နှာက ရိုမန်လိုရွတ်။ မဟုတ်ဘူး။ တပည့်တော် ဟုတ်တယ်။ အဲ့ဒါ ရိုမန်။ သူက နာရီသတ်မှတ်တာ 8 နာရီ။ ဒီမှာ ဘယ်လောက် 8 9။ ဗမာလိုပဲ စလိုက်။ ခဏလေး မဟုတ်။ ဗမာ ပြောပြီးသား ဘုန်းကြီး ဗမာလို စလိုက်ရတယ်။ ဒီမှာ ဟုတ်။ Okay, now we have to start, firstly, Namo tassa three times. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo pāṇāti yo yādiso bhikkhūti ayaṃ imasmiṃ atthe adhipeto bhikkhūti. Bhikkhussāti aññassa bhikkhussa jānāti nāma samaṃ vā jānāti aññe vā tassa āroccanti so vā ārocceति. Duṭṭhullā nāma āpatti cattāri ca pārājikāni tisattha ca saṅghādisesā paṭicchādeyāti. Imaṃ jānitvā sottissanti sārissanti ghoṃsissanti vimbassanti maṅgaṃ karissanti nārosissāmīti. Dūraṃ nikkhitamate āpattipācittiyassa duṭṭhullāya āpattiyā duṭṭhullāpattisaññe paṭicchādeti Appaṭipācittiyassa duṭṭhullāya āpattiyā vimuttiko paṭicchādeti. Appattidukkaṭassa duṭṭhullāya āpattiyā aduṭṭhullā paṭisaññī paṭicchādeti. Appattidukkaṭassa aduṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeti. Appattidukkaṭassa anūpasamanassa duṭṭhullaṃ vā aduṭṭhullaṃ vā icchācāraṃ paṭicchādeti. Appattidukkaṭassa aduṭṭhullāya āpattiyā duṭṭhullā paṭisaññī appattidukkaṭassa aduṭṭhullāya āpattiyā vimuttiko appattidukkaṭassa aduṭṭhullāya āpattiyā aduṭṭhullā paṭisaññī appattidukkaṭassa anappaṭisaṅkhassa bandhanaṃ vā kalaho vā viggaho vā vivādo vā bhavissatīti nāroceti. Saṅghabhedo vā saṅgharājī vā bhavissatīti nāroceti. Ayaṃ gaggalo puruso jīvitantarāyaṃ vā brahmacariyantarāyaṃ vā karissatīti nāroceti. Iññe paṭirūpe bhikkhu appasanto nāroceti. Nāsātetukāmo nāroceti. Paññāyissati sakkena kāmenāti nāroceti. Ummattakassa adhigāmikassāti duṭṭhullasikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Catutthaṃ sappāṇakavagga ūnavīsativaggasikkhapada. Tena samayena buddho bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena rājagahe chaturasavaggiyā dārakā sahāyakā honti. Upālī dārako tesaṃ pāmokkho hoti. Atha kho upālissa mātāpitūnaṃ etadahosi: Kena nu kho upāyena upālī amhākaṃ issarena sukhañca jīveyya, na ca kilameyyāti. Atha kho upālissa mātāpitūnaṃ etadahosi: Sace kho upālī lekhaṃ sikkheyya, evaṃ kho upālī amhākaṃ issarena sukhañca jīveyya, na ca kilameyyāti. Atha kho upālissa mātāpitūnaṃ etadahosi: Sace kho upālī lekhaṃ sikkhissati, aṅguliyo dukkhā bhavissanti. Sace kho upālī gaṇanaṃ sikkheyya, evaṃ kho upālī amhākaṃ issarena sukhañca jīveyya, na ca kilameyyāti. Atha kho upālissa mātāpitūnaṃ etadahosi: Sace kho upālī gaṇanaṃ sikkhissati, urassa dukkho bhavissati. Sace kho upālī rūpaṃ sikkheyya, evaṃ kho upālī Amhākaṃ iccayena sukhañca jīveyya, na ca kilameyyanti. Atha kho upālissa mātāpitūnaṃ etadahosi: Sace kho Upālī rūpaṃ cakkhissati, agginī dukkhā bhavissanti. Ime kho samaṇā saccabaudhiyā sukhasīlā sukhasamacarā subhojanāni bhuñjitvā nivātesu sayanesu sayanti. Sace kho Upālī samaṇesu saccabauddhiyesu pabbajeyya, evaṃ kho Upālī amhākaṃ iccayena sukhañca jīveyya, na ca kilameyyanti. ခဏလေးပါဗျာ။ ဟိုက သူတို့ page number တွေက မတူဘူးဖြစ်နေလို့ အရင်က complain လာနေတယ် နောက်မှာလေ။ Page number ဖြစ်သွားတာဗျာ။ ပါစိတ္တိယပါဠိနော်။ Why you write it here? You are writing there. Listen, Burmese Pali 2583. You write already. You write there. တပည့်တော် ဒါတွေပြီးသွားတာ မနေ့က။ မနေ့ကပြီးသွားပြီ။ အကုန်လုံးပြီးသွားတာ။ အကုန်လုံးကမေးနေတယ်။ ဘာကြောင့်ဒီလိုဖြစ်နေလဲဆိုတာ။ You see there, Burmese Pali, there number. You see? မနေ့ကတော့ ကမ္ဘောဒီးယားဘုန်းကြီးက ဟို white book ကနေပြီးတော့မှ Volume 1, right? Volume 1. Burmese. This one, you write there. You write, you see there, Burmese Pali? No, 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 but we are finished this one. Yeah, you guys me there, there. You see there? We follow there. No, the Burmese Pali. We chant here. I think they can take Five. We start here. 583. Yeah. Okay, now we have to သူကဒီကနေစဖို့ပြောနေတာ ဒီမှာ tena kho pana Sappāṇaka vagga. ဘုန်းကြီး ဘုန်းကြီးဗျာ ဟိုဟာ ဟိုဟာ ပါဠိ paragraph ကို ကြေညာလိုက်ဗျာ international paragraph မတူလို့ အဲ့ဒါ confuse ဖြစ်တယ်။ The same, all check the same. ထိုင်းကတော့ ဒီမှာ တူပါ။ In Burmese not the same, Bhante. That is the problem. Roman နဲ့ Sappāṇaka vagga. Sappannakavagga, right? Sappannakavagga. Sappannakavagga. In second vagga of Nibbatiya, Koseyya vagga. ဟို ယဝကဝဂ္ဂတဲ့ second year of နိဿကိ။ Koseyya vagga, the chapter, Koseyya vagga, the fourth Sakkapada. Koseyya vagga, fourth Chapter Sakkapada. Sabbassa. Sabba. Yeah, Sabbassa Sakkapada. Sappannaka. Koseyya vagga. Sappaka, Sabbassa. Which vagga? Which vagga? Sappakassa, the 14th Sakkapada of Nibbatiya. Where is the microphone? Let me check. Microphone. First they have to know that after Yeah, excuse me, sorry for inconvenience for this time. Me confuse. We stop yesterday in Sabbassa Sakkapada, in the 14th Sakkapada of Nissaggiya Pācittiya. So we finish 10 Sakkapada of Rāja Vagga, and now we come to the Koseyya Vagga. Koseyya Vagga, the Sakkapada, the precept number 4. In bracket 557, in Thai, in Romanized, you found? Okay, now you found all the Sabbassa Sakkapadaṃ. Sabbassa Sakkapadaṃ. We can start from the beginning, okay? Okay, five, paragraph. Yeah. Paragraph number 557. Yeah, 557. We start from the beginning. Sabbassa Sakkapada. Sabbassa Sakkapada. မြန်မာလိုက စာမျက်နှာနံပါတ် 355 ပါ။ ဒီအောက်ခြေက 355 ပါ။ အပေါ်က 334 အဲ ပိုဒ်ရေနံပါတ် 333 ပိုဒ်ရေနံပါတ် 559 ပါဗျာ။ For Cambodia, សិក្ខាបទទី 4 នេះណា នៅទំព័រ 98 កណា ចាប់ពីដើមមកវិញកណា They are right. You know, na? The guys, they are wrong. That's why we change this one. Okay? Because they go to follow your. Oh, no, no, no. Okay. Chụp. They go to take from your tent. Okay. Oh, that's a different. I know. But they are different. Yeah, yeah. Okay, we follow this one. This page number. Yes, sir, sir. Okay. We have to start just now. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Koseyya vagga sabbassa sikkhāpada. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena bhikkhu anuvasaṃ santhataṃ kārapenti. Te yācanabahuḷā viññattibahuḷā viharanti. Eḷakalomāni detha eḷakalomehi atthoti. Manussā ujjāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma samaṇā saccabaudhiyā anuvasaṃ santhataṃ kārapessanti. Yācanabahuḷā viññattibahuḷā viharissanti. Eḷakalomāni detha eḷakalomehi atthoti. Amhākaṃ pana saggaṃ katāni santhatāni pañcāpi chāpi vassāni honti. Yesaṃ no Tāragā uhadantipi, ummīhantipi, unnūrehipi gacchanti. Ime pana samaṇā saccavutiyā anuvassam santhataṃ kārapinti. Yācana bahulā viññatti bahulā viharanti. Elakalomāni detha, elakalomehi atthoti. Asosuṃ kho bhikkhu tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vippasiṃtānaṃ. Ye te bhikkhu apacchā, te ujjhāyanti khīyanti vippasenti. Kataṃ hi nāma bhikkhu anuvassam santhataṃ kārapassanti. Yācana bahulā viññatti bahulā viharissanti. Elakalomāni detha, elakalomehi atthoti. Atha kho te bhikkhū te anekapariyāyena viggarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārosesuṃ. Bhaddaṃ kila bhikkhave bhikkhū anuvassam santhataṃ kārapinti. Yācana bahulā viññatti bahulā viharanti. Elakalomāni detha, elakalomehi atthoti. Saccaṃ bhagavāti. Viggarahi buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma te bhikkhave moghappurisa anuvassam santhataṃ kārapassanti. Yācana bahulā viññatti bahulā viharissanti. Elakalomāni detha, elakalomehi atthoti. Netaṃ bhikkhave appasannaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chabbassāni dhāretabbaṃ. Orena ce channaṃ vassānaṃ taṃ santhataṃ visajetvā vā avisajetvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyanti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu kosambiyaṃ gilāno hoti. Ñātakā tassa bhikkhuno santike dūtaṃ pāhesuṃ: Āgacchatu bhadanto, mayaṃ upadahissāmāti. Bhikkhūpi evamāhaṃsu: Gacchāvuso ñātakā taṃ upadahissantīti. So evamāha: Bhagavatā āvuso sikkhāpadaṃ paññattaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chabbassāni dhāretabbanti. Ahañcāmi gilāno na sakkhomi santhataṃ ādāya pakkamituṃ. Mayañca vinā santhatā na phāsu hoti. Nāhaṃ gamissāmīti bhagavato etamatthaṃ ārocisuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammikathaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Anujānāmi bhikkhave gilānassa bhikkhuno santattasamputiṃ ṭhātuṃ. Evañca pana bhikkhave ṭhātabbā tena gilānena bhikkhunā saṅghaṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarasaṅghaṃ karitvā uddhānaṃ bhikkhūnaṃ pāde vanditvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahitvā evamassa vacanīyo: Ahaṃ bhante gilāno nāsakaromi, santattaṃ ādāya pakkamitu. Sohaṃ bhante saṅghaṃ santattasamputiṃ yācāmīti. Dutiyampi yācitabbā, tatiyampi yācitabbā, yatena bhikkhunā paṭipalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ itthaṃnāmo bhikkhu gilāno nāsakaroti, santattaṃ ādāya pakkamitu. So saṅghaṃ santattasamputiṃ yācati. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho itthaṃnāmassa bhikkhuno santattasamputiṃ dadeyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ itthaṃnāmo bhikkhu gilāno nāsakaroti, santattaṃ ādāya pakkamitu. So saṅghaṃ santattasamputiṃ yācati. Saṅgho itthaṃnāmassa bhikkhuno santattasamputiṃ deti. Yassāyasmato khamati, itthaṃnāmassa bhikkhuno santattasamputiyā dānaṃ, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Tiṇṇā saṅghena itthaṃnāmassa bhikkhuno santattasamputiṃ khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Navaṃ pana bhikkhunā santattaṃ kārāpetvā chabbassāni dhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vassānaṃ taṃ santattaṃ visijjitvā vā avisijjitvā vā aññaṃ navaṃ santattaṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhusamputiyā nissaggiyaṃ pācittiyanti. Navaṃ nāma karaṇaṃ upādāya vuccati. Santattaṃ nāma santharitvā kataṃ hoti avāyīmaṃ, kārāpetvāti karitvā vā kārāpetvā vā chabbassāni dhāretabbanti. Chabbassaparamattā dhāretabbaṃ. Oreṇasecanāni vassanti uṇhakacabbasāni, taṃ santhataṃ visechitvāti, aññesaṃ datvā avisechitvāti, na kassaci datvā aññatra bhikkhusaṃvutiyāti. Ṭhapetvā bhikkhusaṃvutiṃ aññaṃ navaṃ santhataṃ karoti vā kārapeti vā, payoge dukkaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ, idaṃ me bhante santhataṃ uṇhakacabbasāni kārapitaṃ aññatra bhikkhusaṃvutiyā nissaggiyaṃ, imāhaṃ saṅghassa nissajjāmīti. Dadeyāti dadeyyunti, āyasmato damīti. Attānavippakaṭaṃ attanā pariyosāpeti, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Attānavippakaṭaṃ parehi pariyosāpeti, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Parehi vippakaṭaṃ attanā pariyosāpeti, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Parehi vippakaṭaṃ parehi pariyosāpeti, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Anāpatti cabbasāni karoti, atirekacabbasāni karoti, aññasetthāya karoti vā kārapeti vā, aññena kataṃ paṭilabhitvā paribhuñjati, vitānaṃ vā bhummaṭṭhānaṃ vā sannipākāraṃ vā bhisiṃ vā bhimbhohanaṃ vā karoti. Bhikkhusaṃvutiyā ummattakassa ādikammikassāti. Sabbassa sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ catutthaṃ. Kosiyavagga nisīdanasaṃṭhatasikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Iccchāmahaṃ bhikkhave temāsaṃ paṭisañliyituṃ, na me kenaci upasaṅkamitabbo aññatra ekena piṇḍapātanihārakenāti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paṭissuṇitvā nāssuta koci bhagavantaṃ upasaṅkamati aññatra ekena piṇḍapātanihārakena. Tena kho pana samayena sāvatthiyā saṅghena kaṭṭhikā katā hoti. Icchadāhuso bhagavā temāsaṃ paṭisañliyituṃ, na bhagavā kenaci upasaṅkamitabbo aññatra ekena piṇḍapātanihārakena. Yo bhagavantaṃ upasaṅkamati, so pācittiyaṃ desapetabboti. Atha kho āyasmā upacinno vaṅkantaputto Sappuriso yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Acintinaṃ kho panidaṃ buddhānaṃ bhagavantānaṃ āgantukehi bhikkhūhi saddhiṃ paṭisammodito. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ upasennaṃ Veggantaputtaṃ etadavoca: Kiñci vo upasena gamanīyaṃ, kiñci yāpanīyaṃ, kiñcittha appakilamathena attānaṃ āgatāti. Gamanīyaṃ bhagavā, yāpanīyaṃ bhagavā, appakilamathena ca mayaṃ bhante attānaṃ āgatāti. Tena kho pana samayena āyasmato upasennaca Veggantaputtassa sadivihāriko bhikkhu bhagavato avidūre nisinno hoti. Atha kho bhagavā taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Manāpāni te bhikkhu pañcugulānīti. Na kho me bhante manāpāni pañcugulānīti. Kissa pana tvaṃ bhikkhu pañcugulikoti? Upajjhāyo me bhante pañcuguliko, evaṃ ahampi pañcugulikoti. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ upasennaṃ Veggantaputtaṃ etadavoca: Pāsādikā kho tuyhaṃ upasena parisā. Kathaṃ tvaṃ upasena parisaṃ vinesīti? Yo maṃ bhante upasamāraṃ yācati, tamahaṃ evaṃ vadāmi: Ahaṃ kho āvuso āraññiko piṇḍapātiko pañcuguliko, sace tvampi āraññiko bhavissasi, piṇḍapātiko pañcuguliko. Evamahaṃ taṃ upasampādessāmīti. Sace me paṭisuṇāti, upasampādemi. No ce me paṭisuṇāti, na upasampādemi. Yo maṃ nisayaṃ yācati, tamahaṃ evaṃ vadāmi: Ahaṃ kho āvuso āraññiko piṇḍapātiko pañcuguliko, sace tvampi āraññiko bhavissasi, piṇḍapātiko pañcuguliko. Evaṃ dassāmīti. Sace me paṭisuṇāti, nisayaṃ demi. No ce me paṭisuṇāti, na nisayaṃ demi. Evaṃ kho ahaṃ bhante parisaṃ vinemīti. Sādhu, sādhu, upasena. Sādhu kho tvaṃ upasena parisaṃ vinesi. Jānāsi pana tvaṃ upasena sāvatthiyaṃ saṅghassa kaṭikanti. Na kho ahaṃ bhante jānāmi sāvatthiyaṃ saṅghassa kaṭikanti. Sāvatthiyā kho upasena saṅghena kaṭikā katā. Icchatāvuso bhagavā temassaṃ paṭisañliyito, na bhagavā kenaci upasaṅkamitabbo, aññatra ekena piṇḍapātanihārakena. Yo bhagavantaṃ upasaṅkamati, so pācittiyaṃ desapetabboti. Paññāyissati bhante sāvatthiyaṃ saṅgho sakkāyagātikāya, na mayaṃ apaññātaṃ paññapissāma, paññātaṃ vā na samucchetissāma. Yathāpaññātesu sikkhāpadesu samādāya vuṭṭhissāmāti. Sādhu sādhu uppajjena apaññātaṃ na paññapetabbaṃ, paññātaṃ vā na samucccheditabbaṃ. Yathāpaññātesu sikkhāpadesu samādāya vuṭṭhabbaṃ, vuṭṭhitabbaṃ. Nujānāmi uppajjena ye te bhikkhū āraññikā piṇḍapātikā pañcasūkulikā yathāsukhaṃ maṃ dassanāya upasaṅkamantūti. Tena kho pana samayena sambahulā bhikkhū bahiddvārakoṭṭhake ṭhitā honti. Mayaṃ āyasmantaṃ uppajjenaṃ vaggantaputtaṃ pācittiyaṃ desapissāmāti. Atha kho āyasmā uppajjeno vaggantapuṭṭho sappuriso uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā pakkāmi. Atha kho te bhikkhū āyasmantaṃ uppajjenaṃ vaggantaputtaṃ etadavocuṃ: Jānāsi tvaṃ āvuso uppajjena sāvatthiyaṃ saṅghassa gatikanti. Bhagavāpi maṃ āvuso evamāha: Jānāsi pana tvaṃ uppajjena sāvatthiyā saṅghassa gatikanti. Na kho ahaṃ bhante jānāmi sāvatthiyā saṅghassa gatikanti. Sāvatthiyā kho uppajjena saṅghena gatikā katā. Icchatāvuso bhagavā temassaṃ paṭisañliyito, na bhagavā kenaci upasaṅkamitabbo, aññatra ekena piṇḍapātanihārakena. Yo bhagavantaṃ upasaṅkamati, so pācittiyaṃ desapetabboti. Paññāyissati bhante sāvatthiyā saṅgho sakkāyagātikāya, na mayaṃ apaññātaṃ paññapissāma, paññātaṃ vā na samuccchedissāma. Yathāpaññātesu sikkhāpadesu samādāya vuṭṭhissāmāti. Anuññātāvuso bhagavatā ye te bhikkhū āraññikā piṇḍapātikā pañcasūkulikā yathāsukhaṃ maṃ dassanāya upasaṅkamantūti. Atha kho te bhikkhū saccaṃ kho āyasmā uppajjeno āha: Na apaññātaṃ paññapetabbaṃ, paññātaṃ vā na samucccheditabbaṃ. Yathāpaññattesu sikkhāpadesu samādāya vuṭṭhitabbante. Āsosuṃ kho bhikkhu anuññātā kira bhagavatā. Ye te bhikkhu āraññikā piṇḍapātikā pañcasūkulikā yathāsukhaṃ maṃ dassanāya upasaṅkamantūti. Te bhagavantaṃ dassanaṃ bhiyantā sandhatāni ucchitvā āraññikaṅkhaṃ piṇḍapātikaṅkhaṃ pañcasūkulikaṅkhaṃ samādiyesu. Atha kho bhagavā saṃbahulehi bhikkhuhi saddhiṃ senāsanasarikaṃ ahiṇḍanto aṭṭhassa sandhatāni tahaṃ tahaṃ ucchitāni. Phasitvā bhikkhū āmantesi: Kasīmāni bhikkhave sandhatāni tahaṃ tahaṃ ucchitānīti. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Tena hi bhikkhave bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññapissāmi. Dasa atthavaje paṭicca saṅghasuṭṭhutāya saṅghaphāsuttāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Nisīdanasaṇḍhataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasaṇḍhatassa sāmantā sugatavidatthi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasaṇḍhatassa sāmantā sugatavidatthiṃ navaṃ nisīdanasaṇḍhataṃ kārapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyanti. Nisīdanaṃ nāma sadassaṃ vuccati. Saṇḍhataṃ nāma saṇḍhayitvā kataṃ hoti avāyīmaṃ kārayamānenāti. Karonto vā kārapento vā. Purāṇasaṇḍhataṃ nāma sakiṃ nivuṭṭhampi sakiṃ paruṭṭhampi sāmantā sugatavidatthi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāyāti. Sthitabhāvāya vuttaṃ vā caturassaṃ vā chanditvā ekadese vā saṇḍhatitabbaṃ, viccaditvā vā saṇḍhatitabbaṃ. Anādā ce bhikkhu purāṇasaṇḍhatassa sāmantā sugatavidatthinti anādiyitvā purāṇasaṇḍhatassa sāmantā sugatavidatthiṃ navaṃ nisīdanasaṇḍhataṃ karoti vā kārapeti vā payoge dukkaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ. Idaṃ me bhante nisīdanasaṇḍhataṃ anādiyitvā purāṇasaṇḍhatassa sāmantā sugatavidatthiṃ kārapitaṃ nissaggiyaṃ. Imāhaṃ saṅghañca nissajjāmīti. Tateyyanti tateyyunti. Āyasmato vigatamiddhi, attānaṃ vippakkhaṇaṃ, attānaṃ pariyosāpeti, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Attānaṃ vippakkhaṇaṃ, parehi pariyosāpeti, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Parehi vippakkhaṇaṃ, attānaṃ pariyosāpeti, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Parehi vippakkhaṇaṃ, parehi pariyosāpeti, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññasetthāya karoti vā kārapeti vā, āpatti dukkaṭassa, anāpatti purāṇasaṇṭhatassa, samantā sugatavirattiṃ anādīyitvā karoti, alabhanto dukkaṭaraṃ ādīyitvā karoti, alabhanto anādīyitvā karoti, aññena kataṃ paṭipūretvā paripuñjati, vitānaṃ vā bhummadhāraṇaṃ vā sannipākāraṃ vā bhisiṃ vā bimbohanaṃ vā karoti, umbhaṇḍakassa adhigamigassāti. Nisīdanasaṇṭhatasikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Pañcamaṃ. Kosiyavagga elakalomasikkhapada. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno kosalesu janapade sāvatthiṃ gacchantassa antaramagge elakalomāni uppajjiṃsu. Atha kho so bhikkhu tāni elakalomāni uttarāsaṅgena bandhikaṃ bandhitvā akāmasi. Manussā taṃ bhikkhuṃ pasitvā uppadesuṃ. Kaṭṭhakena te bhante khittāni, kaṭṭhako udayo bhavissatīti. So bhikkhu tehi manussehi uppādiyamāno maṅku ahosi. Atha kho so bhikkhu sāvatthiṃ gantvā tāni elakalomāni ṭhitako va āsuṃpi. Bhikkhū taṃ bhikkhuṃ etadahosuṃ: Kissa tvaṃ āvuso imāni elakalomāni ṭhitako va āsuṃpasīti? Tathā hi bāṇāhaṃ āvuso imesaṃ elakalomānaṃ kāraṇaṃ manussehi uppāditoti. Kivatthuro pana tvaṃ āvuso imāni elakalomāni aharīti? Atirekatiyojanaṃ āvusoti. Ye te bhikkhu appicchā, te uccāyanti, khīyanti, vippassanti. Kathaṃ hi nāma bhikkhu atirekatiyojanaṃ elakalomāni āharissatīti? Atha kho te bhikkhū taṃ bhikkhuṃ anekapariyāyena viggarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārosesuṃ: Dissaṃ kila tvaṃ bhikkhu atirekatiyojanaṃ elakalomāni āharīti? Saccaṃ bhagavāti. Viggarahi buddho bhagavā: Kathaṃ hi nāma tvaṃ mokkhappurisa Atirekatiyojanā elakalomāni āharissasi. Te taṃ moggapurisa appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Bhikkhuno paneva aṭṭhānamaggānassa elakalomāni uppajjeyyuṃ. Ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni. Paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatthā haritabbāni asante hārake. Tato ce uttari hareyya asantepi hārake niccakkiyaṃ bhāsitiyyanti. Bhikkhuno paneva aṭṭhānamaggappaṭippannassāti patthaṃ gacchantassa elakalomāni uppajjeyyunti. Uppajjeyyuṃ saṅkhāto vā gaṇato vā ñātito vā mittato vā phāsukulaṃ vā attano vā dhanena. Ākaṅkhamānenāti icchhamānena paṭiggahetabbāni. Paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatthā haritabbānīti. Tiyojanaparamantā sahatthā haritabbāni asante hāraketi. Niñño koci hārako hoti, itthi vā puriso vā gahaṭṭho vā pabbajito vā. Tato ce uttari hareyya asantepi hāraketi paṭhamaṃ pādaṃ tiyojanaṃ atikkāmeti āpattidukkatassa. Dutiyaṃ pādaṃ atikkāmeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Anto tiyojane ṭhito bahi tiyojanaṃ pādeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññassa yāneva bandheva ajānasattā pakkhipitvā tiyojanaṃ atikkāmeti nissaggiyāni honti. Nissajjitabbāni saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbāni imāni me bhante elakalomāni tiyojanaṃ atikkāmitāni nissaggiyāni. Imānāhaṃ saṅghassa nissajjāmīti. Dhareyyāti dhareyyunti āyasmato dhammīti. Atirekatiyojane atirekasaññī atikkāmeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Atirekatiyojane vimatiko atikkāmeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Atirekatiyojane ūnakasaññī atikkāmeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ūnakatiyojane atirekasaññī āpattidukkatassa. Ūnakatiyojane vimatiko āpattidukkatassa. Ūnakatiyojane ūnakasaññī anāpatti anāpattitiyojanaṃ harati. Ūnakatiyojanaṃ harati. Tiyojanaṃ haratīpi passa haratīpi tiyojanaṃ vāsadibbāyo gantvā tato paraṃ harati. Achinnaṃ paṭilabhitvā harati. Nissatthaṃ paṭilabhitvā harati, aññaṃ harāpeti, katapantaṃ ummattakassa atikkāmikassāti. Elakalomasikhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Chaṭṭhaṃ. Kosiyavagga. Elakaromadhovāpanasikhāpadā. Tena samayena viharati kapilavatthusmiṃ nigrodhārāme. Tena kho pana samayena chabbakkhiya bhikkhu bhikkhunīhi elakalomāni dhovāpenti pi rajāpenti pi vijaṭāpenti pi bhikkhuniyo elakalomāni dhovantiyo rajjantiyo vijaṭantiyo riñjanti uddesaṃ paṭipucchaṃ adhisīlaṃ adhicittaṃ adhipaññaṃ. Atha kho mahāpajāpati gotamī yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho mahāpajāpatiṃ gotamiṃ bhagavā etadavoca: Kacci gotami bhikkhuniyo appamattā ātāpiniyo pahitattā viharantīti. Kuto bhante bhikkhunīnaṃ appamādo? Ayaṃ chabbakkhiya bhikkhunīhi elakalomāni dhovāpenti pi rajāpenti pi vijaṭāpenti pi bhikkhuniyo elakalomāni dhovantiyo rajjantiyo vijaṭantiyo riñjanti uddesaṃ paṭipucchaṃ adhisīlaṃ adhicittaṃ adhipaññanti. Atha kho bhagavā mahāpajāpatiṃ gotamiṃ dhammiyā gāthāya sandassesi samādapesi samuttejesi sampajjesi. Atha kho mahāpajāpati gotamī bhagavatā dhammiyā gāthāya sandassitā samādapitā samuttejitā sampajjitā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā pakkāmi. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe bhikkhusaṅghaṃ sannipattipatvā chabbakkhiye bhikkhu paṭipucchi. Saccaṃ kira tu me bhikkhave bhikkhunīhi elakalomāni dhovāpethapi rajāpethapi vijaṭāpethapīti. Saccaṃ bhagavāti. Ñātikāyo tumhākaṃ bhikkhave aññātikāyoti. Aññātikāyo bhagavāti. Aññātakā mokkhapurisā aññātikānaṃ na jānanti paṭirūpaṃ vā appaṭirūpaṃ vā pāsādikaṃ vā apāsādikaṃ vā. Tathā nāma tu me mokkhapurisā aññātikāhi bhikkhunīhi elakalomāni dhovāpessaṭṭhāpi rajāpessaṭṭhāpi vijaṭāpessaṭṭhāpi. Netaṃ mokkhapurisā appasānānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā elakalomāni dhovapeyya vā rajāpeyya vā vijaṭāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yo panāti, yo yādiso bhikkhūti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhipato bhikkhūti. Aññātikā nāma mātito vā pittito vā yāva saddhammā pitāmahayugā asambaddhā. Bhikkhunī nāma upadosaṅge upasamānā dhovati anāpeti appattidukkaṭattā dhotāni nissaggiyāni honti. Rajāti anāpeti appattidukkaṭassa ratāni nissaggiyāni honti. Vijaṭehīti anāpeti appattidukkaṭassa vijaṭitāni nissaggiyāni honti. Nissajjitabbāni saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbāni imāni me bhante elakalomāni aññātikāya bhikkhuniyā dhovapitāni nissaggiyāni imānāhaṃ saṅghassa nissajjāmīti. Daṭṭheyāti daṭṭheyonti āyasmato dhammīti. Aññātikāya aññātikasiññī elakalomāni dhovapeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātikāya aññātikasiññī elakalomāni dhovapeti rajāpeti nissaggiyena appattidukkaṭassa. Aññātikāya aññātikasiññī elakalomāni dhovapeti vijaṭāpeti nissaggiyena appattidukkaṭassa. Aññātikāya aññātikasiññī elakalomāni dhovapeti rajāpeti vijaṭāpeti nissaggiyena appattidvīnaṃ dukkaṭānaṃ. Aññātikāya aññātikasiññī elakalomāni rajāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātikāya aññātikasiññī elakalomāni rajāpeti vijaṭāpeti nissaggiyena appattidukkaṭassa. Aññātikāya aññātikasiññī elakalomāni rajāpeti dhovapeti nissaggiyena appattidukkaṭassa. Aññātikāya aññātikasiññī elakalomāni rajāpeti vijaṭāpeti dhovapeti nissaggiyena appattidvīnaṃ dukkaṭānaṃ. Aññātikāya aññātikasiññī elakalomāni vijaṭāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātikāya aññātikasiññī elakalomāni vijaṭāpeti dhovapeti nissaggiyena appattidukkaṭassa. Aññātikāya aññātikasiññī elakalomāni vijaṭāpeti rajāpeti nissaggiyena appattidukkaṭassa. Aññātikāya aññātikasiññī elakalomāni vijaṭāpeti dhovapeti rajāpeti nissaggiyena appattidvīnaṃ dukkaṭānaṃ. Aññātikāya vimattiko, aññātikāya ñātikasiññī, iññassa elakalomāni dhovāpeti āpatti dukkaṭassa, ekato upasamanāya dhovāpeti āpatti dukkaṭassa, ñātikāya aññātikasiññī āpatti dukkaṭassa, ñātikāya vimattiko āpatti dukkaṭassa, ñātikāya ñātikasiññī anāpatti, anāpatti ñātikāya dhovantiyā aññātikā dutiyā hoti, avuttā dhovati, aparibhuttaṃ katabhaṇḍaṃ dhovāpeti, sikkhamānāya sāmaṇeriyā ummattakassa adhikamikassāti, elakaloma dhovāpannā sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ saddhammaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Sādhu, sādhu, sādhu. Thank you so much, Sayadaw Bhaya, for your chanting in unison the Pali text Bhavaniya. Now we have 15 minutes for tea break. សូមបកណាញាតិញោមខាងផ្នែកបម្រើតែកាហ្វេឬក៏ចៃ សូមរួសរាន់ក្នុងការចាត់ចែងប្រគេនដល់ភេសជ្ជៈដល់ព្រះសង្ឃយើងនៅក្រោមម្លប់ពោធិព្រឹក្សក្តី ឬក៏នៅតាមបណ្ដាលតង់ក្តីណា សូមរួសរាន់នៅក្នុងការរៀបចំប្រគេនភេសជ្ជៈដល់ព្រះសង្ឃមហាសង្ឃរបស់យើងណា ដែលយើងមានពេលសម្រាក You have 15 minute break. You can enjoy yourself with tea, with chai, with coffee, or you can go to the washroom or restroom. And after 15 minutes, you come back and continue to chant. Jesu Bhaya for reciting in Myanmar style. I really appreciate that. Myanmar စကား နည်းနည်းပြောပါ။ I've been to Myanmar for 3 years, but I stay in International Theravada Buddhist Missionary University, အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ ထေရဝါဒ ဗုဒ္ဓသာသနာပြုတက္ကသိုလ်။ So I don't speak Myanmar much. I only use English, but Myanmar စကား နည်းနည်းပြော နည်းနည်းပြောတယ်ဗျာ။ ကျေးဇူးပါဗျာ။ Okay. I really appreciate and grateful to Myanmar people and Myanmar government that I stay there. I feel comfortably and to learn the Buddha Dhamma, to get the Buddha Dhamma knowledge there. Okay, today, Mahasangha from Myanmar lead the chanting, and it really remind me when I stay in Myanmar for 3 years. Good morning. Thank you very much for the Myanmar Mahasangha who leads chanting today. So, chai is a little bit late, but now we have something to serve you instead. ប្រាប់គាត់ឲ្យដើរទៅខាងនោះ។ No walking here. You just stay, you just sit. We have our people serving you. Don't come and get yourself. The tea, coffee will be served to everyone. Yeah, please find your seat and you can stand at your seat, or you can go to restroom, washroom, but the tea and coffee will be served to your place. Tea or coffee will be served to your place. Please be seated or stand at your place. You don't need to come out to the tea. Yeah, you don't need to come and walk to the tea. And our lay devotee also can have tea and coffee also. And you free to go to washroom if you like, and come back in 15 minutes for our chanting. Today we chant like, yeah, we got like four precepts in our second vagga of Nissakiya Pācittiya. So I think today we may finish the first books of Vinaya text. All of you know already that we have five books in Vinaya text: Pārājika books, Pācittiya books, Mahāvagga, Culavagga, and Parivāra. So during these 8 days, we almost complete Pārājika books. Pārājika book contains how many precepts? How many precepts that you may know in the first books of Vinaya text? So we have in total 49 sikkhāpadas, 49 precepts in our first book. And we got right now, we have only 13 sikkhāpada remaining. We have only 13 sikkhāpada remaining in the first book of Vinaya text. So, four pārājikas, 13 saṅghādisesā, and two aniyatas we have already recited, and we continue Nissakiya Pācittiya. We finish 17 right now, and we have only 13 left. And today morning that we recited in second vagga of the Nissakiya Pācittiya, do you observe one very important and the critical point of view that all of you may be aware on the Buddha's teaching? On the fifth sikkhāpada, there is a bhikkhu called Upasenavaṃ Kandaputta. I think you all may know who Upasena is. Who is the Upasena? Who was the Upasena Thero? Upasenavaṃ Kandaputta. Upasena is the brothers of Venerable Mahāsāriputta. So Sāriputta have seven brother and sister, and all arahants. All arahant. And Vaṃ Kandaputta, Upasenavaṃ Kandaputta is one of the seven. In this sikkhāpada, he got appreciation from the Buddha. But you know, in Sutikka Pācittiya, in the next book, he was blamed by the Buddha first because he want to promote Buddhism very fast. Upasena want to promote Buddhism, and he go to village to village, city to city, to ordain the monk. So please ordain, please become a monk. We promote Buddhism and enlarge Buddhism in India. And then Buddha blamed that because he just ordained one vassa and he ordained another monk. So the Buddha did not appreciate it. In the sikkhāpada that the Buddha not appreciate those who lower than 10 vassa, to give upasampada to other. You have to be well learned, you have to be Mahathera to ordain the new monks. So, Upasena accepted the Buddha criticism, and then he come back, he practice, he go to practice Dhutaṅga Araññaka. He used to live only in the forest. Paṃsukūlika, he used very dirty robe only. And Piṇḍapātika, he used only go to Piṇḍapāta to collecting alms from every houses. So after certain year, he got to be Mahathera, and he ordained the monks. He ordained the new students. But he has his own obligation. Those who want to become a monk or those who want to ordain with Upasena must practice these three things: Piṇḍapātika, Paṃsukūlika, and Araññaka. If you want to ordain with me, you have to live in the forest like me. You have to go Piṇḍapāta every day like me. You have to use Paṃsukūla Cīvara like me. So if those who want to become my student, you have to follow me. And then in this fifth Sikkhāpada that we just recent recited, the Buddha used to stay 3 months without any visit from other peoples. But Upasena went directly to the Buddha, and the Buddha appreciate because the monk in Sāvatthi at that time make a new Sikkhāpada instead of the Buddha. They set the rule without Buddha permission. So Upasena did not follow and go direct to the Buddha. And the Buddha appreciated. And the Buddha also allowed the monk who practice Araññaka, Paṃsukūlika, and Piṇḍapātika to visit him. And there are many, many monks want to visit the Buddha and abandon many cīvara, saṇṭhata, nisīdana, abandon all those things. They throw away all of those things and they use only three cīvara, three robes. They use only three robes like Upasena. They follow Upasena in order to see the Buddha. That's why the fifth Sikkhāpada happened in the Vinaya Piṭaka that we recited. And then the Buddha condemned those who just set the rule, because Vinaya is the right of the Buddha. Only Buddha set the rule to the monk. The monk cannot set the rule for the monk. So only the Buddha. So no one can lay out the Vinaya rule for other monks. No need to say about lay devotees. Even the Sangha cannot lay down the rule, the Vinaya for the monk also. So this is what we have learned from the fifth Sikkhāpada about Upasena Vangandaputta, the brothers of Venerable Sāriputta Dhammasenapati. So thank you that Mahasangha, especially the Burmese monk who lead for today, and yeah, we will continue after everyone get tea, coffee, especially you already went to washroom, and we are ready to continue our session 9:15 to 10:30. Thank you very much. Okay, thank you so much for our venerable master, Bhikkhu Dhammasari, who explained the training rule that we have just chanted. So we're gonna continue our chanting in another 5 minutes. So, Venerable Mahasangha, you are requested to be seated in another 5 minutes, so that we continue our chanting soon. After you go to the restroom, after you get tea, you get the coffee, we're gonna continue until 9, until 10:30. I would like to ask your apology as well, because today Chai is a little bit late, and some of our monks asked for Chai, but now Chai is coming, but a little bit late for our drink. Yes. Please, 2 minutes more. And I would like to announce that for those donor who wish to donate anything like money, you are allowed to donate at this time. But when the monks are chanting, you are not allowed, because it means that you don't show your respect to the monk and to show your respect to the Dhamma. So during the chanting, you are not allowed to offer money, but you are allowed during the break time. During the break time, you are allowed. Please kindly understand about this. So time is up. I would like to give the floor to our Mahayana, sorry, Myanmar Sangha to continue our chanting. So please. So we go on to start the page number 344. So first, we respect to the Buddha by reciting Namo tassa bhagavato. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tena samayena Buddho bhagavā Rājagahe viharati Veḷuvane Kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā Upanando Dhajabbutto aññatarassa gotrassa kulapako hoti. Nissappatiko yaṃ saddhammaṃ kule uppajjati, khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā. Tato āyasmanto Upanandassa Dhajabbuttassa parivūso dāpiyāti. Tena kho pana samayena sāyaṃ saddhammaṃ kule maṃsaṃ uppannaṃ hoti. Tato āyasmato upanandassa dassaputtassa parivūso ṭhāpito hoti. Tassa kusalassa upādako ratiyā miñcusasamayaṃ bhikkhusatthatthayaṃ karoti. Mañcametatthāti. Atha kho so puriso pajāpatiṃ etadavoca: Āyasā parivūsaṃ tathāgatassa dīti. Iyaṃ cetapitvā āyasā dassamāsi. Atha kho āyasmā upanando sassaputto upasamataṃ nivāsetvā pattacīvaraṃ ādāya hīnasāṅguttaraṃ tiṇupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte adinne niṭṭhitaṃ. Atha kho so puriso hīnāyasmā upanando sassaputto ciṇupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ upanandaṃ dassaputtānaṃ abhivādetvā ekamantaṃ niṭṭhissati. Ekamantaṃ nisinno kho so puriso āyasmantaṃ upanandaṃ dassaputtānaṃ etadavoca: Ido kho bhante sāyaṃ mañcaṃ upanandaṃ ahosi. Tato āyasā parivūso ṭhāpito. Ayaṃ bhante tattha kho ratiyā miñcusasamayaṃ bhikkhusatthatthayaṃ karoti. Mañcametatthāti. Āyasā parivūso tathāgatassa diṭṭho. Tathāpannena bhante kiṃ āhariyattūti. Paṭicchando me āvuso gahappanoti. Āma bhante paṭicchandoti. Kiñceva me āvuso gahappanaṃ desesi. Atha kho so puriso āyasmanto upanandassa dassaputtassa gahappanaṃ dassvā uccāyasi: Khiyā yadi vipassīti. Yadeva mayaṃ rūpiyaṃ paṭiggaṇhāma, evamevime samaṇā sassaputtiyā rūpiyaṃ paṭiggaṇhantīti. Āsotuṃ kho bhikkhu sattapurisassa ujjhāyaṃ sassa khiyaṃ sassa vipassantassa. Idampi bhikkhu āpessa, te ujjhāyanti khiyanti viyaṃsīti. Kathaṃ hi nāma āyasmā upanando sassaputto rūpiyaṃ paṭiggaṇhāsi. Atha kho te bhikkhū āyasmantaṃ upanandaṃ sassaputtaṃ anekapariyāyena viggahetvā bhagavato idamataṃ ārocesum. Dissaṅkirātaṃ upanandārūpiyaṃ paṭiggaṇhetīti. Dissaṃ bhagavāti viggahati. Buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma tuṃ mokkhappurisa rūpiyaṃ paṭiggaṇhasīti. Nidaṃ mokkhappurisa appasannānaṃ vā pattādāya vā. Evaṃ ca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhapeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yo pana tiyo yāciso bhikkhūti ayaṃ imasmiṃ atthe ṭhipito bhikkhūti. Jātarūpaṃ nāma catuvvaṇṇo vuccati. Rajataṃ nāma kappāno lohamassako dhātumassako catūmassako ye vavaraṃ gacchanti. Uṇhoti sayaṃ gaṇhāti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Uggaṇhe bhindati iññaṃ kāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upanikkhittaṃ vā sādiyyeti, idaṃ aññatā hotūti upanikkhittaṃ sādiyati, nissaggiyaṃ hoti. Saṅghamisse nissaggiyatabbaṃ. Evaṃ ca pana bhikkhave nissaggīsabbaṃ tena bhikkhunā saṅghaṃ upasaṅkamitvā ekassaṃ uttarasaṅghaṃ karitvā vuṭṭhānaṃ bhikkhūnaṃ bhāsetvā vandetvā uṭṭhānikaṃ niṭṭhitatvā añjaliṃ paṭiggahītvā evamassa vacanīyo: Ahaṃ bhante dutiyaṃ paṭiggaṇheti. Idaṃ me nissaggiyaṃ, imahaṃ saṅghattha niddajāmīti. Niddakatvā āpatti niṭṭhitabbā. Byātena bhikkhunā paṭipallena āpatti paṭiggahetabba. Dasetattha gacchati ārāmiko vā upāsako vā, so vutto āvuso imaṃ jānāhīti. Sace so bhaṇati, imena kheṇa āyatūti, na vattabbo, imaṃ vā imaṃ vā arahāti. Gabbhiyaṃ ācikkhadabbaṃ, sabbe vā theraṃ vā mātā vā paṇḍitaṃ vā. Tace so tena parivajjetvā gabbhiyaṃ āharati. Rūpe paṭinissaggaṃ ṭhapetvā sabbehi vā paribhuñjitabbā. Evañcidaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ, no ce labhetha, no vattabbo, āvuso imaṃ sādihīti. Tace so sādīti, iccetaṃ kusalaṃ, no ce sādeti, pañcaṅgehi samannāgato Bhikkhu urūpiyasakkato samānītabbo. Yo na santhagatiṃ gaccheyya, na dutagatiṃ gaccheyya, na mohagatiṃ gaccheyya, na bhayagatiṃ gaccheyya, saddhiṃ taṃ saddhiṃ sāsaniyā. Evaṃ ca pana bhikkhave sampāṇisabbo paṭhamaṃ bhikkhu yācitabbo. Yācitvā byatthanena bhikkhunā paṭilābhena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, yadi saṅkhātabaddhakālaṃ saṅgho idhamaṃ bhikkhu urūpisaṅkhātaṃ samāneyya, etaṃ ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, taṃ kho idhamānaṃ bhikkhūnaṃ urūpiyasaṅghaṃ samāneti. Yatthāyasmā so khamati idhamāsattha bhikkhuno urūpiyasaṅkhātassa sammuti, so suṇassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Sammato saṅghena idhamo bhikkhu urūpisaṅkhātako khamati saṅkhātasaddhammaṃ tūṇī, evametaṃ dhārayāmīti. Tena sammatena bhikkhunā animittaṃ katvā bhāthetabbaṃ. Tasseva nimittaṃ katvā bhāthehi āpatti dukkhassa. Rūpiye rūpasaññī rūpiyaṃ paṭiggaṇhati nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Rūpiye vimassiko rūpiyaṃ paṭiggaṇhati niddiyaṃ pācittiyaṃ. Rūpiye asubhasaññī rūpaṃ paṭinissagati nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Arūpiye rūpasaññī āpatti dukkhassa. Arūpiye vimassiko āpatti dukkhassa. Arūpiye arūpasaññī āpatti anāpatti. Anāpatti icchārome vā icchāvassati vā uggahetvā uggahapetvā nikkhippati, yassa bhavissati so hiyattati, uṃmassakassa atikkāmi gacchati. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane nāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbagiya bhikkhū nāmakāraṃ rūpiyasaṃvāraṃ tamabhijjhanti. Manussā ujjhāyanti khīyanti vibhajjanti. Kataṃ hi nāma samaṇattacca buddhiyā nāmakāraṃ rūpiyasaṃvāraṃ tamabhijjhanti. Te yathāpi gahikāmabhogino-ti. Āsuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhāyatanaṃ khīyāyatanaṃ vibhāyatanaṃ. Te te bhikkhū abhissa te ujjhāyanti Dukkhiyati vippayati. Atha idamajjapikkhiyā bhikkhu nāmakāraṃ rūpiyasaṃvaraṃ samāpajjantīti. Atha kho se bhikkhu sabbakicce bhikkhunīkapariyāyena vigacchitvā bhagavato idamanthaṃ ārocetu. Tesaṃ kiñca tumhe bhikkhave nāmakāraṃ rūpiyasaṃvaraṃ samāpajjeyyāti. Tesaṃ bhagavāti. Viharati bhikkhū bhagavā. Kataṃ idamajjau me maggapurisa nāmakārakaṃ rūpasaṃvaraṃ samāpajjettha, nedaṃ maggapurisa apasannānaṃ vā pattādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiṭṭhi yathā. Yo pana bhikkhu nāmakāraṃ rūpiyasaṃvaraṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyañci. Yo panāti yo yāci so bhikkhūti, ayaṃ imasmiṃ atthi adhipadito bhikkhūti. Nāmakāraṃ nāmakattampi akatampi katākatampi kataṃ nāma situppakaṃ virūppakaṃ hattuppakaṃ bhātuppakaṃ kaṭuppakaṃ akāsaṃ nāma kanakataṃ vuccati. Katākataṃ nāma tadupāyaṃ rūpiyaṃ nāma catuvvaṇṇo gahapaṇṇo lohamaccako dhātumaccako catumaccako ye vohāraṃ yacchanti samāpajjeyyāti. Kaṇena kataṃ cetāpīti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kaṇena akāsaṃ cetāpīti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kaṇena katākataṃ cetāpīti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Akatena kataṃ cetāpīti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Akatena akataṃ cetāpīti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Akatena katākataṃ cetāpīti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Katākatena kataṃ cetāpīti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Katākatena akataṃ cetāpīti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Katākatena kataṃ kataṃ cetāpīti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Saṅghamisse nissajjitabbaṃ. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ tena bhikkhunā saṅghā upasaṅkamitvā ekasaṃ uddissaṅ karitvā vuṭṭhānaṃ bhikkhūnaṃ paṭivanditaṃ utuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ pākaṭitvā evamassa vacanīyo. Ahaṃ bhante nāmakāraṃ rūpasaṃvaraṃ samāpajje. Idaṃ me nissaggiyaṃ, imahaṃ saṅghassa nissaggimiti nissaggitvā āpatti desetabbā. Yadānena bhikkhunā paṭipālena āpatti paṭiggahetabbā. Tasse tattha āgacchati ārāmiko vā upāsako vā, to vattabbo āvutto imaṃ jānāhīti. Tato so bhaṇati iminā kiṃ ārāhiyatūti. Na vattabbo imaṃ vā imaṃ vā ārāhāti. Tabbiyaṃ ācikkhitabbā tabbivassāpi vā telaṃ vā maluṃ vā phanītaṃ vā sasseso tena parivajjetvā gabbhiyaṃ ādati. Rūpiyaseṭṭhapakkaṃ ñāpetvā tabbivaṃ paribhuñjatabbaṃ. Evaṃ seṭṭhaṃ labbhetha, aseṭṭhaṃ kusalaṃ, no ce labbhetha, to vattabbe āvutto imaṃ sādehīti. Tasse to sādeti aseṭṭhaṃ kusalaṃ, no ce sādeti, bhiñjakehi samannāgato bhikkhu rūpiyasakkato sammanīsabbo. Yo nārikasantaṃ gacchatiṃ gaccheyya, na duṭṭhagatiṃ gaccheyya, na mohagatiṃ gaccheyya, na bhayagatiṃ gaccheyya, sattā satiṃ tiñca jāneyya. Evañca pana bhikkhave sammanītabbo. Paṭhamaṃ bhikkhu yācitabbo. Yācitvā byattharena bhikkhunā paṭipālena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, yadi saṅkhātabaddhakallaṃ saṅgho, idhamāhu bhikkhu rūpiyasattakaṃ sampaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho idhamāhu bhikkhūnaṃ rūpiyasaṅghaṃ sammānati, yassāyasmato khamati, idhamassa bhikkhuno rūpiyasaṭṭhakassa sammuti, so suṇassa, yassa nakkhamasi, so bhāseyya. Sammato saṅghena idhammo bhikkhu rūpiyasaṭṭhako khamati saṅkhātasatthamantuṃ, evamesaṃ dhārayāmīti. Tena sammatena bhikkhunā animittaṃ katvā pātitabbaṃ, tasse nimittaṃ katvā pāteti āpatti dukkhassa. Rūpiye rūpiyātiññe rūpiyaṃ seṭṭhapeti niṭṭhakkiyaṃ pācittiyaṃ. Rūpiye vimhassiko rūpiyaṃ seṭṭhapeti niṭṭhakkiyaṃ pācittiyaṃ. Rūpiye arūpasiññe rūpiyaṃ seṭṭhapeti niṭṭhakkiyaṃ pācittiyaṃ. Arūpiye rūpitiññe rūpiyaṃ seṭṭhapeti niṭṭhakkiyaṃ pācittiyaṃ. Arūpiye vimhassiko rūpiyaṃ seṭṭhapeti niṭṭhakkiyaṃ pācittiyaṃ. Arūpiye arūpasiññe rūpiyaṃ seṭṭhapeti niṭṭhakkiyaṃ pācittiyaṃ. Arūpiye rūpasiññe āpatti dukkhassa. Anumiye vimattiko āpatti dukkhassa. Anumiye anupasiññī anāpatti, anāpatti ummattakassa atikkammikassāti. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā upanando dassaputtro patto hoti cīvaraṃ kammaṃ kato so paṭirūpadīghānaṃ saṅgatiṃ karitvā sudaṭṭhaṃ supaṭikammakkhattaṃ katvā paroppi. Atha kho aññataro paribbājako maggaṃ patthaṃ pārupitvā hīnayātamā upanando saccaputto ciṇupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ upanandaṃ saccaputtānaṃ etadavoca: Suṇātu tatra kho taccayaṃ āvuso saṅghāti. Dehi me mettannāti. Jānāti āvusoti. Ahamavuso jānāmīti. Hatthāvusoti hatthāti. Atha kho so pariccāgo taṃ saṅghanti pārupitvā paribbājakadhammaṃ āgammati. Paribbājakasaṃ paribbājakaṃ etadavoco: Suṇātu tatra kho taccayaṃ āvuso saṅghāti. Kuto tacca laddhāti. Tena me āvuso pattena parivuttati. Katīti me taccayaṃ āvuso saṅghāti bhavisati, so yeva te patto vattoti. Atha kho so pariccādako tisaṃ kho pariccādakā ahaṃsu. Katīti mayhaṃ saṅghāti bhavisati, so yeva me patto vattoti. Yenāyasmā upanando taccaputto ciṇupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ upanandaṃ saccānaṃ etadavoca: Handa te āvuso saṅghāti, dehi me pattanti. Nanu tvaṃ āvuso mayhaṃ jānāti āvusoti, nāhaṃ dassāmīti. Atha kho so pariccādako ujjhāyati, gilāyati, vippasīdati, vippiṇaṃ viparittarissantīti. Kiṃ pana missa jito pabbajitassa na dassatīti. Āsotuṃ kho bhikkhu sassa paribbājakatattā ujjhāyatattā gilāyatassā vippasiṃsatā. Ye te bhikkhu abyāpajjhā, te ujjhāyanti, gilāyanti, vippasīdanti. Kataṃ hi nāma āyasmā upanando taccaputto pariccāgena tadekāyavikallaṃ damāpajjatīti. Atha kho te bhikkhū āyasmantaṃ upanantañcabhūtānaṃ anekapariyāyena viggahitvā bhagavato idamataṃ ārocetu. Sataṃ khīṇāto upanandapariccāgena saddhiṃ kāyavikāyaṃ samāpajjasīti. Sissaṃ bhagavāti viggahati. Buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma tvaṃ maggapurisa pariccāgena saddhiṃ kāyavikāyaṃ samāpajjasīti. Nidaṃ maggapurisa appasannaṃ vā paṭṭhāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Yo pana bhikkhu nāmakāraṃ kāyavikāyaṃ samāpajjeyya, niṭṭhakiriyaṃ pācittiyanti. Yo panāti yo yātito bhikkhūti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhipato bhikkhūti. Nāmakārakaṃ nāma cīvarapiṇḍapāta tiratanaṃ gilānapaccayā paṭiccaparikkhāraṃ. Asammato suṇāpiṇḍopi taṇhakattampi tathāsīkasuttampi. Kāyavikāyaṃ samāpajjeyyāti, iminā imaṃ dehi, iminā imaṃ āhāraṃ, iminā imaṃ parivajjeti, iminā imaṃ cetāpīti, icchā carati, āpatti dukkhā ca. Yato kiñca hoti, vitakkayittañca attano padaṃ, parahatthagataṃ parabbantaṃ, attano hatthagataṃ niṭṭhakiriyaṃ hoti. Nissaggiyā sabbaṃ saṅkhātaṃ vā khandhassa vā puggalassa vā, evañca pana bhikkhave nissaggiyaṃ sabbaṃ ahaṃ bhante nāmakāraṃ kāyavikāyaṃ samāpajje. Ime nissaggiyā, imaṃ saṅkhātaṃ niṭṭhakicchāmīti. Tatiyāti tatiyonti āyasmato damīti. Kāyavikāye kāyavikāyasmiñhi niṭṭhakiriyaṃ pācittiyaṃ. Kāyavikāye vaimāsiko nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kāyavikāye nākāyavikāyasmiñhi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nākāyavikāye kāyavikāyasmiñhi āpatti dukkhā ca. Nākāyavikāye vaimāsiko āpatti dukkhā ca. Nākāyavikāye nākāyavikāyasmiñhi anāpatti. Anāpatti aggaṃ vuccati. Kappiyakārakassa ācikkhati. Idaṃ amhākaṃ atthi amhākañca, iminā ca iminā ca atthoti bhaṇati. Ummatakassa adhikammikassāti. Koci yā tutta dvipāka sabbaṭṭhāne nisīdanaṃ. Dve ca lomāni uṇhī ubho nāmakārakāti. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane nāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena Sāmbakīya bhikkhū bahuṃ paṭisannīsayaṃ karonti manussā viyathassa niggaṃ. Indakhā paṭisītvā ujjāyanti khīyanti vibhajjanti. Kataṃ hi nāma samaṇassa puttiyā bahuṃ paṭisannīsayaṃ karissanti. Bhattā vā vanijjā vā samaṇā vā tañca puttiyā karissanti. Imaṃ paṭikabbaraṃ vā pasādesantīti. Āsotuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyayantānaṃ vibhajantānaṃ. Ye te bhikkhū apesaṃ te ujjhāyanti khīyanti vibhajanti. Kataṃ hi nāma Sāmbakīya bhikkhū atireka-bhattaṃ dadesantīti. Te bhikkhū Sāmbakīye bhikkhū anekapariyāyena vigacchitvā bhagavato etaṃ bhattaṃ ārocetu. Tesaṃ kittha tumhe bhikkhave atireka-bhattaṃ dadethāti. Te ca bhagavāti. Viggāhati buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma tumhe maggapurisa atireka-bhattaṃ dadesatha. Nedaṃ maggapurisa apassannaṃ vā bhattaṃ dāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Yo pana bhikkhu atireka-bhattaṃ dadeya, nissaggiyaṃ pācittiyanti. Evaṃ cittaṃ bhagavā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena āyasmato ānandassa atireka-bhatto uppanno hoti. Ayaṃ taṃ ānando taṃ bhattaṃ āyasmato sāriputtassa thārūgamo hoti. Ayaṃ taṃ sāriputto sakete viharati. Atha kho āyasmato ānandassa etadaṃ hoti. Bhagavā sikkhāpadaṃ paññattaṃ, na atireka-bhatto dadetabboti. Ayañca me atireka-bhatto uppanno. Ayañca maṃ bhattaṃ āyasmato sāriputtassa thārūgamo. Āyasmato sāriputto sakete viharati. Kataṃ nu kho mayaṃ paribbājetabbanti bhagavato etaṃ bhattaṃ āroceti. Kivāsaraṃ panānanda sāriputto āgacchetīti. Navaṃ maṃ vā bhagavā dvivataṃ daddameti vāti. Atha kho bhagavā etadame nidāne etadame pakaraṇe dhammaṃ katvā bhikkhū āmanteti anujānāmi. Bhikkhave, tathāparaṃ atireka-bhattaṃ dādetha. Evaṃ pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Tathāparaṃ atireka-bhatto dādetabbo, taṃ atikkāmato nissaggiyaṃ pācittiyanti. Tathāparamanti tathāparamatto dādetabbo. Atireka-bhatto nāma anadiṭṭhito nivikappito. Bhatto nāma dvibhattaṃ ayo bhatto matthikabhattoti. Tiyo pattassa vaṇṇaṃ odhato patto majjhimo patto ummako patto odhato nāma patto aṭṭhāragottānato gaṇhāti catubbhāgaṃ karaṇīyaṃ. Dhātubhiyaṃ bhiñjanaṃ majjhimo nāma patto nāḷīgottanaṃ gaṇhāti catubbhāgaṃ karaṇīyaṃ. Dhātubhiyaṃ bhiñjanaṃ ummako nāma patto pattottanaṃ gaṇhāti catubbhāgaṃ karaṇīyaṃ. Dhātubhiyaṃ bhiñjanaṃ tato odhato nāma apatto ummako apatto. Taṃ atikkāmayato niṭṭhakkiyo hotīti ekadhatthi anugamani niṭṭhakkiyo hoti. Niddisitabbo saṅkhātassā vā khandhassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave niddisitabbo tena bhikkhunā saṅghaṃ upaṭikkamitvā ekañcaṃ uttarasaṅghaṃ karitvā vuṭṭhānaṃ bhikkhūnaṃ pāṭivuṭṭhitvā ukkuṭikaṃ niṭṭhitatvā añjaliṃ pakkahitvā evamassa vacanīyo: Ayaṃ me bhante patto dasahātikkanto niṭṭhakkiyo. Imāhaṃ saṅghassa niddisāmīti. Niddisitvā āpatti desitabbā yatena bhikkhunā paṭibhalena āpatti paṭiggahetabbā. Niddātapatto dātabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ patto iddhānāmassa bhikkhuno niṭṭhakkiyo saṅghassa niddāto. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho imaṃ pattaṃ iddhānāmassa bhikkhuno dadeyāti. Tena bhikkhunā taṃ bhikkhunā upasaṅkamitvā ekañcaṃ uttarasaṅghaṃ karitvā vuṭṭhānaṃ bhikkhūnaṃ pāṭivuṭṭhitvā ukkuṭikaṃ niṭṭhitatvā añjaliṃ pakkahitvā evamassa vacanīyā: Ayaṃ me bhante patto dasahātikkanto niṭṭhakkiyo. Imāhaṃ āyasmantānaṃ niddisāmīti. Niddisitvā āpatti desitabbā yatena bhikkhunā paṭibhalena āpatti paṭiggahetabbā. Niddātapatto dātabbo. Suṇātu me āyasmantā, ayaṃ patto iddhānāmassa bhikkhuno niṭṭhakkiyo āyasmantānaṃ niddāto. Yathāyasmantānaṃ pattakallaṃ āyasmantā imaṃ pattaṃ iddhānāmassa bhikkhuno dadeyyunti. Tena bhikkhunā ekaṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā ekañcaṃ uttarasaṅghaṃ karitvā ukkuṭikaṃ niṭṭhitatvā añjaliṃ pakkahitvā evamassa vacanīyo: Ayaṃ me āvuso patto dasahātikkanto niṭṭhakkiyo. Imāhaṃ āyasmato niddisāmīti. Niddisitvā āpatti desitabbā tena bhikkhunā āpatti paṭiggahetabbā. Niddātapatto dātabbo. Imaṃ pattaṃ āyasmato damīti. Dasa atikkhanti, atikkantatiññī. Nidakkiyaṃ pācittiyaṃ, dasa atikkhanti. Vimattiko nidakkiyaṃ pācittiyaṃ, dasa atikkhanti, anatikkantatiññī. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, anadiṭṭhite adiṭṭhitatiññī. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, avikappite vikappitatiññī. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, avisañcite avisañcitatiññī. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, anatthenatthatiññī. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, avinatthe vinattatiññī. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, abhinne bhinnatiññī. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, aviluddhe viluddhatiññī. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, nissaggiyaṃ padaṃ anissesitvā paribhuñjati appaṭidukkhitatā. Dasa anatikkanti, atikkantatiññī appaṭidukkhitatā. Dasa atikkanti, vimattiko appaṭidukkhitatā. Dasa anatikkanti, anatikkantatiññī anāpatti. Anāpatti aṭṭho dasahaṃ adhiṭṭheti vikappeti visañceti nassati vinassati bhiñjati acchaditvā gaṇhāti vissāsaṃ gaṇhāti ummattakassa atikkāmikassāti. Tena kho pana samayena Sāvakiyā bhikkhu nissaṭṭhapadaṃ naṭṭheti bhagavato idamataṃ ārocetuṃ. Na bhikkhave nissaṭṭhapado na ṭhattabbo yo na ṭhatiyā appaṭidukkhitattāti. Tena samayena buddho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ nigrodhārāme. Tena kho pana samayena aññatarena kumbhakārena bhikkhū pavāritā honti. Yesaṃ ayānaṃ pattinā aṭṭho ahaṃ pattināti. Tena kho pana samayena bhikkhū nāmatthaṃ jānetvā bahuppattī viññāpenti. Yesaṃ khuddakapattiṃ atimahantaṃ pattiṃ viññāpenti. Yesaṃ mahantaṃ pattiṃ te khuddake patti viññāpenti. Atha kho so kumbhakāro bahubhikkhūnaṃ bahupattī karonto na sakkoti iññaṃ veyyāhikaṃ bandhaṃ kātuṃ attanāpi na yāpeti. Puttadārassa pissa kilamantī manussā ujjhāyanti kheyanti vipassenti. Kathaṃ hi nāma samaṇā sakyaputtiya nāmatthaṃ jānetvā bahupattī viññāpissanti. Ayaṃ imesaṃ bahupattī karonto na sakkoti iññaṃ veyyāhikaṃ bandhaṃ kātuṃ attanāpi na yāpeti. Puttadārassa pissa kilamantīti. Āsuṃ kho bhikkhu tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ kheyantānaṃ vippasantānaṃ. Ye te bhikkhu apessā te ujjhāyanti kheyanti vipassenti. Kathaṃ hi nāma bhikkhu nāmatthaṃ jānetvā bahupattī viññāpissantīti. Atha kho te bhikkhū te anekapariyāyena vikāretvā bhagavato idamataṃ ārocito. Tesaṃ kira bhikkhave bhikkhu nāmataṃ jānetvā bahuṃ bhante viññāpentīti. Tesaṃ bhagavāti vicarayhi buddho bhagavā. Kataṃ nāma te bhikkhave mokkhappurisa nāmataṃ jānetvā bahuṃ bhante viññāpetanti. Netaṃ bhikkhave appaṭānānaṃ vā pattādāya vikarahitvā dhammiṃ katthaṃ katvā bhikkhū āmanteti. Na bhikkhave patto viññāpetabbo yo viññāpeyya appattidukkaṭatāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno patto bhinno hoti. Atha kho so bhikkhu bhagavatā paṭikkhittaṃ pattaṃ viññāpetunti. Kukkuccayanto na viññāpeti. Hatthisu piṇḍāya carati. Manussā ujjhayanti khiyyanti vipassenti. Kataṃ nāma samaṇa sakyāputtiyā hatthisu piṇḍāya carissanti te yathāpi diṭṭhiyāti. Āsuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhayantānaṃ khiyyantānaṃ vipassitānaṃ. Atha kho te bhikkhū bhagavato idamataṃ ārocituṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ katthaṃ katvā bhikkhū āmanteti. Anujānāmi bhikkhave naṭṭhapattassa vā bhinnapattassa vā pattaṃ viññāpetunti. Tena kho pana samayena sabbakiyā bhikkhū bhagavatā anuññātaṃ naṭṭhapattassa vā bhinnapattassa vā pattaṃ viññāpetunti. Appamattakenapi bhinnena appamattakenapi khandhena vilikhitamattenapi bahuṃ bhante viññāpenti. Atha kho so kumbhakāro bhikkhūnaṃ tatheva bahuṃ bhante karonto na sakkoti iññaṃ veyyāhikaṃ bandhaṃ kātuṃ. Adānapi na yāpeti puttadārapissa kilamanti. Manussā tatheva ujjhayanti khiyyanti vipassenti. Kataṃ nāma samaṇa sakyāputtiyā nāmataṃ jānetvā bahuṃ bhante viññāpesanti. Ayaṃ imesaṃ bahuṃ bhante karonto na sakkoti iññaṃ veyyāhikaṃ bandhaṃ kātuṃ. Adānapi na yāpeti puttadārapissa kilamantīti. Āsuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhayantānaṃ khiyyantānaṃ vipassitānaṃ. Ye te bhikkhū appissa te ujjhayanti khiyyanti vipassenti. Kataṃ nāma sabbakiyā bhikkhū appamattakenapi bhinnena appamattakenapi khandhena vilikhitamattenapi bahuṃ bhante viññāpesantīti. Atha kho te bhikkhū sabbake bhikkhū anekapariyāyena viggāharitvā bhagavato idamataṃ ārocituṃ. Tesaṃ kira tumhe bhikkhave appamattakenapi bhinnena appamattakenapi khandhena Vilikkhitamatthināpi bahuppattena viññāpetāti. Tiṃsaṃ bhagavati vigaccati buddho bhagavā. Kataṃ nāma tumhe mokkhappuriso appamāṇakena piṇḍena appamāṇakena khandhena vilikkhitamatthināpi bahuppattena viññāpetāti. Nidaṃ mokkhappuriso appasānānaṃ vā pasādāya. Evaṃ sabbānaṃ bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Yo pana bhikkhu uṇhissa bandhanena pattena iyaṃ dvaṃ pattaṃ chetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nisesitabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto so tassa bhikkhuno pasādabbo. Ayaṃ te bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti. Ayaṃ tattha sāmīciti. Yo pāṇādiyo yādiso bhikkhūti ayaṃ imasmiṃ atthē adhipato bhikkhūti. Uṇhissa bandhano nāma patto abbandhano vā ekabandhano vā dvibandhano vā tibandhano vā catubbandhano vā abbandhano kāso nāma patto yassa dviṅguḷarāsi na hoti. Bandhano kāso nāma patto yassa dviṅguḷarāsi hoti. Naho nāma patto viññattiṃ upādāya vuccati. Cetapeyyāti viññapetī payoge dukkaṭaṃ paṭilābhe nissaggiyo hoti. Saṅghamisse nissaggitabbo sabbeheva adhiṭṭhitapattaṃ gahetvā sannipatitabbaṃ. Na lāmako patto adhiṭṭhātabbo mayhaṃ pattaṃ gahessāmīti. Tasse lāmakaṃ pattaṃ adhiṭṭheti mayhaṃ pattaṃ gahessāmīti āpatti dukkaṭassa. Evaṃ sabbānaṃ bhikkhave nissaggitabbo. Tena bhikkhunā saṅghaṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttariṃsaṅghaṃ karitvā vuṭṭhānaṃ bhikkhūnaṃ pāde vanditvā okkaṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ pakaritvā evamassa vacanīyo: Ayaṃ me bhante patto uṇhissa bandhanena pattena cetāpito nissaggiyo. Imaṃ saṅghassa nisessāmīti. Nisesetvā āpatti desetabbā. Yattena bhikkhunā paṭibhalena āpatti paṭiggahetabbā. Pañcahaṅgehi samannāgato bhikkhu pattagāhapako sammanitabbo. Yo na chandagatiṃ gaccheyya, na dosagatiṃ gaccheyya, na mohagatiṃ gaccheyya, na bhayagatiṃ gaccheyya, gahitāgahitañca jāneyya. Evañca pana bhikkhave sammanitabbo. Paṭhamaṃ bhikkhu yācitabbo. Yācitvā yattena bhikkhunā paṭibhalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, yadidaṃ gatapaṭṭhakālaṃ, saṅgho idamāma bhikkhuṃ pattagāhapakaṃ sammaniya. Idaṃ ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho idamāma bhikkhuṃ pattagāhapakaṃ sammanati. Yassāyasmato khamati itthannāmassa bhikkhuno pattagāhapakassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammato saṅghena itthannāmo bhikkhu pattagāhapako khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Tena sammatena bhikkhunā patto gahitabbā. Thero vettabbo, gaṇhātu bhante thero pattanti. Tasseva thero gaṇhāti. Therassa patto dutiyassa gahitabbo. Nassa tassa anuttaratāya na gahitabbo, yo na gaṇheyya appaṭidukkhitāssa, appaṭighātassa na gahitabbo. Itineva upāyena yāva saṅghanavakā gahitabbo. Yassa tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto, so tassa bhikkhuno pattātabbo. Ayaṃ te bhikkhu patto yāva vedanāya dhāritabboti. Tena bhikkhunā so patto na ādise nikkhipitabbo, na ābhogena bhuñjitabbo, na visajitabbo. Kathayaṃ patto naseyya vā vinaseyya vā bhiñjeyya vāti. Tasse ādise vā nikkhipati, ābhogena vā bhuñjati, visajati vā, appaṭidukkhitāssa. Ayaṃ tattha sāmīciti, ayaṃ tattha anuddhamatā. Ābandhanena pattena ābandhanaṃ pattaṃ chetāpeti nissaggiyā pācittiyaṃ. Ābandhanena pattena ekābandhanaṃ pattaṃ chetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ābandhanena pattena dvibandhanaṃ pattaṃ chetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ābandhanena pattena tibandhanaṃ pattaṃ chetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ābandhanena pattena catubbandhanaṃ pattaṃ chetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ekābandhanena pattena ābandhanaṃ pattaṃ chetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ekābandhanena pattena ekābandhanaṃ pattaṃ chetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ekābandhanena pattena dvibandhanaṃ pattaṃ chetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ekābandhanena pattena tibandhanaṃ pattaṃ chetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ekābandhanena pattena catubbandhanaṃ pattaṃ chetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dvibandhanena pattena ābandhanaṃ pattaṃ chetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dvibandhanena pattena ekābandhanaṃ pattaṃ, dvibandhanaṃ pattaṃ, tibandhanaṃ pattaṃ chetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dvibandhanena pattena ābandhanaṃ pattaṃ, dvibandhanaṃ pattaṃ, tibandhanaṃ pattaṃ, catubbandhanaṃ pattaṃ chetāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Catubbandhanena pattena ābandhanaṃ pattaṃ, Dvibandhanapattaṃ, tibandhanapattaṃ, catubbandhanapattaṃ, sedāpīti, netakiyaṃ, pācittiyaṃ. Abbandhena pattena abbandhano kataṃ pattaṃ, sedāpīti, netakiyaṃ, pācittiyaṃ. Abbandhena pattena ekabandhano kataṃ pattaṃ, dvibandhano kataṃ pattaṃ, tibandhano kataṃ pattaṃ, catubbandhano kataṃ pattaṃ, sedāpīti, netakiyaṃ, pācittiyaṃ. Ekabandhena pattena abbandhano kataṃ pattaṃ, ekabandhano kataṃ pattaṃ, dvibandhano kataṃ pattaṃ, tibandhano kataṃ pattaṃ, catubbandhano kataṃ pattaṃ, sedāpīti, netakiyaṃ, pācittiyaṃ. Dvibandhena pattena abbandhano kataṃ pattaṃ, catubbandhano kataṃ pattaṃ, sedāpīti, netakiyaṃ, pācittiyaṃ. Tibandhena pattena abbandhano kataṃ pattaṃ, catubbandhano kataṃ pattaṃ, sedāpīti, netakiyaṃ, pācittiyaṃ. Catubbandhena pattena abbandhano kataṃ pattaṃ, ekabandhano kataṃ pattaṃ, dvibandhano kataṃ pattaṃ, tibandhano kataṃ pattaṃ, catubbandhano kataṃ pattaṃ, sedāpīti, netakiyaṃ, pācittiyaṃ. Abbandhano katena pattena abbandhanaṃ pattaṃ, sedāpīti, netakiyaṃ, pācittiyaṃ. Abbandhano katena pattena ekabandhanaṃ pattaṃ, dvibandhanaṃ pattaṃ, tibandhanaṃ pattaṃ, catubbandhanaṃ pattaṃ, sedāpīti, netakiyaṃ, pācittiyaṃ. Catubbandhano katena pattena abbandhanaṃ pattaṃ, sedāpīti, netakiyaṃ, pācittiyaṃ. Catubbandhano katena pattena ekabandhanaṃ pattaṃ, dvibandhanaṃ pattaṃ, tibandhanaṃ pattaṃ, catubbandhanaṃ pattaṃ, sedāpīti, netakiyaṃ, pācittiyaṃ. Abbandhano katena pattena abbandhano kataṃ pattaṃ, ekabandhano kataṃ pattaṃ, dvibandhano kataṃ pattaṃ, catubbandhano kataṃ pattaṃ, sedāpīti, netakiyaṃ, pācittiyaṃ. Catubbandhano katena pattena abbandhano kataṃ pattaṃ, ekabandhano kataṃ pattaṃ, dvibandhano kataṃ pattaṃ, tibandhano kataṃ pattaṃ, catubbandhano kataṃ pattaṃ, sedāpīti, netakiyaṃ, pācittiyaṃ. Anāpatti naṭṭhappattassa bhinnappassassa ñātakānaṃ pavāritānaṃ aññātattāya attano danena omāsakassa adhikāmikassāti. Sādhu, sādhu, sādhu. Sādhu, sādhu, sādhu. ကျေးဇူးပါဘုရား။ Thank you so much for your chanting. Venerable Sayadaw Mahasangha from Myanmar, who led the chanting today. So now it's time for lunch break. So I would like to invite Venerable Mahasangha, Upāsaka, Upāsikā, lay devotees, participants, friends in Dhamma, to go to the Kalachakra ground, Kalachakra ground, to receive food from our great donor. Okay, we Cambodian as a chief organizer, we arrange food for you. So you all invited, Venerable Sangha from other country, you can go to enjoy your lunch at the Kalachakra ground. So you are invited. អញ្ចឹងយើងសម្រាកសម្រាប់ចង្ហាន់ថ្ងៃត្រង់ណា ជាកិច្ចនិមន្តដល់គណៈគុណចាស់ គណៈព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ និមន្តទៅកាន់ទីបរិវេណកាលចក្រ អញ្ជើញពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ អញ្ជើញទៅបរិវេណកាលចក្រ ដើម្បីនឹងទទួលនៅភ័ព្វ ទទួលនៅចង្ហាន់អំពីសាសនុបត្ថម្ភរបស់យើង OK I would like to announce that you are requested to be back at 1 o'clock afternoon. We're gonna continue our recitation at 1:30. As usual, we continue to recite. Now we come to the seventh days of our chanting. We have only a few days more to finish our chanting for this year, 18 Tipitaka Chanting International. So we have taken this opportunity, the golden opportunity to acquire, to accumulate good deed. The accumulation of good deed bring happiness. Sukho puññassa uccayo. The accumulation of merit will conduce you to happiness, to bliss. You accumulate good deed day by day, that here we are here to chant the Tipitaka chanting, the teaching of the Buddha. So every single word, every single term, every single day you recite, that means you acquire wholesome action, you acquire wholesome deeds, mahākusala, mahākusala, that you perform daily the kāmāvacara kusala. That is the what we call the 10 meritorious deed, the 10 base of meritorious action: dāna, sīla, bhāvanā, charity, morality, and bhāvanā, and concentration. So these three are called the meritorious deed, the puññakiriyāvatthu, that is the wholesome action you perform in the sensual world, sensual world. We are human being. We need to perform bodily, verbally, and mentally the puññakiriyāvatthu, no? Dāna, sīla, bhāvanā, appacāyana, veyyāvacca, pattidāna, pattānumodanā, dhammadesanā, dhammassavana, and tathuccukamma. These 10 are the kāmāvacara kusala. Kāmāvacara kusala, that means the wholesome action we need to perform in the sensual world, the 10 base of meritorious action: charity, morality, concentration, respect to those who are suitable to be respected, rendering service. We hear for the upāsaka, upāsikā, the laity, they render service to serve tea, to serve coffee, to serve any other offertories to the monk and the laity. That is what we call veyāvaccamaya. The wholesome deed performed by rendering service. And we have pattidāna, we share merit. We have pattānumodanā, we rejoice others' merit. We have dhammadesanā, to give the Dhamma talk. Every evening time, 7 until 9 o'clock, we always invite the prominent Dhamma speaker from internationally to give the Dhamma talk